mfumu kuti iwowa atiyankhule. Skefa, take it up. Odi mugaona mawena okwima osiyana ndi mmene ndimalembera ineyo nkhani yake ndiyochokera ku mivi ineyo ndongoti chudi ngongole ya mivi sili lazipopo ngongole ya mivi uboni wabota ngongole ya mivi nampamuza ya mivi siyandala mafuza ngongole ya mivi kutimika msanize sididengela kutimika msanize amalawi yansangatiwa ni kudenga ngongole ya mivi sigurila zipupu Alagiza kafuna dala mambo kutandizani Kanani chimene chadidi pupu Zaundo badoba mbongole ya nindi Zikaneli, zimene zoso lizi pupu Yese wapele kandala mabonde kwa mbongole Akole zela mchidide wanzi pupu Kani wase mwenye kolena kuti msabweze mbongole Kamene boso kaji pupu Agugani la tunchibide wati kupu Ewani kupeleka mulani la gomaso muloncheza Zipupu mwangole gani Inu wakutina kuru ndi mnasi Wakutemela mbamu wakubonda Tibewe zipupu, tibewe zipupu Tibewe zipupu Mwangole mwangole Yeah, command son.
sipaita salama. Pepela nurita unilida wanani. Uhewa ujimunga sipaita salama. Uhewa ujimunga sipaita salama. Ni manja awiri kuno ku PK amene ali asiwo anifu. Abana ngati munasankha nokha puleya munasankha puleya. A president ndofuna ndilankhule ndithu momveka bwino muchimve mumtimamo. Ngati timu imakagula puleya kuti azichinya. A president ndigwene zanja munagula puleya mphamvu. Akugwira ntchito yosayang'anira kosayang'ana china chilichonse pena paliponse anthu ndithu ali wosangalala. Muzimu munabwera chilala akuti kunabwera ana anangozungulira ndi anabwera Fred atikufuna mkazi wache. A president kunawononga nyumba ine ili yonse amadusa tinalwa chilala. A president udindo wanu mautenga mmavuto koma ambuye ndi wabwino tikukupemphererani. Mulungu azikudalisani akuonjezeni nzeru ntchito imene ikugwirika pakali pano ndrama ndithu za nifu pakali pano anthu akulandira mopanda kuyang'ana. 100 billion imene pano imene ayaperekedwe mwa anthu lero mwabwera kuzapanga launch 350 billion imene ikuyembeza kuti wina aliyense yimpeza. Phase 2 nanga ikakhala 3 wina aliyense sayipeza. Ndai pa ma business li andosangala kwambiri. Ndili muntu tiri wosangala kwambiri. A president ife ma vendor ine ndayimirira pano. Ndayima panopo ndito Eastern region kuno konse kuno Central North ndikuyima ngati msogoleri amene ndikwayang'anira anthu onse amene akuyembekezera kuona kuti anthu amene ndi amene asandituma kuti thokozeni kwa president pa ntchito imene ikugwira uchokonefu. Usogoleri wanu ndi wabwino. Anthu ena pakali panopo chifukwa chakulephera sitingayang'aniza munthu koma tione zintchito zanu. Mukufuna chinthu kumene anapita Fred kuja lero kumene kuja amene analemba please chonde tiyesesa president afikireso anthu amene wowo kunifuko alembeso anthu owonjezera kuti afike kwina kulikonse. Panopo tikapanga chonde anthu amenewo akhala anthu osangala kwambiri madaliso akhala kwa inu. A president pakali panopo ine mawu anga nditi amenewo basi ndithu tikufaniriza bwino zonse Mulungu akudaliseni. Ya, kabela kaya ba? Kabela ba? What members can now? Let's have the management.
Hapa tukufuna tipereke inuyo mupereke ngongole kwa mmodzi wa makastoma athu amene akufuna kutenga 28,800,000 omwe ndi mayi ayimapa. So inzoti nefi kupereka ngongole kwa onse azibambo, achinyamata, azimayi, aulumali. Ngongole ndiziyi amene mupange mundibweretsera kesa yanu apa. Mr. Click pamenepo ya mupanga mastepe atatu, Your Excellency. 1 kukwira kamodzi ya mubweraso apo pali organization bro. Aha ndeva kufinika ya mubwera apa na click ndemuyika po nambala 370345 ai 370 345. Yeah, it's already on. Yeah, it's already on. 345. Yeah. 345.